Ванча і царьом Стомпо. Но. Всьо. Я тіж мам паперы. Добре. Добре, ідеме перше на фару горі нашу, а Стомпа потім. Я же вравів, ясличку мам носити, чи што? Што? Немаме ясличку. Так. Так? Співав вам дашто? Помагав співати? Товариш не, але потім сме ше доверяли, же інакше кус маме. Но, но, но. Але же яко мелодиї то то само, лем інакше дашто. Накрут реєстрацію, жебы было видно, же то Словакы. Але маме буса на высадку. Так єм думав, же не будеме то робити. Христос раждаєтся! Славиме його! Можеме вас кус повеселити? Гей, гей, та не, та то красне. Радуйте ся той щасливой днині, най Бог благословить вашей родині. Я, чортівска злая сила, світу біду поробила, вшытко знищу, што лем можу, бы стримати силу Божу. А ты, ангел з неба, нашто тебе меджі людми треба? Прийшов єм нарід сповістити, же ся вродив Спаситель світа. То ты не маш што робити, лем людям в головах дурити? Краще бы з Руснаком правду повів. Я цілы вікы так робив. Віпчым людям не дайте ся розділити, мусите єдність свою хоронити. Слухайте розумного слова, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. У страні юдейській Вифлеєм стоїть, звізда над вертепом низенько блестить. Небеса сіяють, ангелы поють, превічному Богу славу воздають. Небеса сіяють, ангелы поють, превічному Богу славу воздають. О Господи Боже, Создателю наш, Ты благослови нас все у кожный час. Небеса сіяють, ангелы поють, превічному Богу славу воздають. Небеса сіяють, ангелы поють, превічному Богу славу воздають. Ноле, ноле, пацарочко скоро. Я ту виджу люди много, а там, де люди много, там пінязы падають щедро. Ноле, повіжте, ґаздыня, може бы сте хотіли погандлювати? Позрийте, якый єм вам гардый гребінь приніс. Вера Боже, єдну правду вам повім. Божко вас не збреше, навіть лысый ся ним почеше. Йдете дале, бо вечур близко, а вы не походите по цалім селі. Полегав. Ко уважай з тыма вилами. Христос раждається! Славіте його! Можеме вас повеселити кус? Но не, та не фурт смутно, бо на дворі гмла. Може бы сте хотіли з нами кусічка похандловати? Позрийте, якый гардый гребінь єм вам приніс, правда? Вера Боже, єдну правду вам скажу. Йому зубы выроснуть. Певно. Як го возьмете і будете го доглядати, то якраз. І жебы сте мали тілько теличок, як у лісі яличок. І жебы сте мали тілько бичків, як у лісі бучків. Жебы сте мали тілько дівок, што в решеті дірок, а тілько хлопців, што в стодолі снопів. На вашым столі червена ружа, а вашым дівкам шумного мужа. На вашым... Єдну мам, а я стара баба. На вашым столі колач печеный, а вашым сынам мудрой жены. Помагай вам Боже щедрою рукою, бы вам щестя плыли, як вода рікою. І того вшыткого вам вінчуєме і бажаме, а за коляду прекрасні вам дякуєме. Христос раждається! Поїв? Дякую. Ігор! Чекай, бо нам ту штоска дехто вкрав. Красне горня мате. Колача, за крадіж колача. А він, але він поліцай. А я вчителька. Но. Така добра. Хочете забрати колача? Повыникати. Дякую. Дякую bardzo. Довго не лежало. Што там, чорте? Дякуєме. Но. Позрийте, такый гардый гребінь єм принюс. Што о ним думате? Файный, ні? Но, зубкы нема. Но ні, бо то є така таємниця, я вам повім правду, я вас не збрешу. Навіть лысый ся ним почеше. А не знам, можно є мня пошкрабати. Так си купите гоцкы до шкрабаня. Товар мам чудовый. Крас, басанункы, горсеты і для молодой, і для старой теты. А про діда мате дашто? Так, маме. Діда маме ябка, маме зеркальця і для діда тіж можуть быти курячі яйця. А може до корчмы з нами підете, може там вам ліпше буде? Дякуєме. Ой, ой, ой. Та я думав, вшыткы руснакы поспішають в Палестину разом з нами, пастирями, привітати Божу дітину. Руснакы? А якы то зась чудакы? А то мої няньо з мамком так ся кажуть волати, але одколи єм в великім місті, не тяжкый ми тото ярмо. В неділю в церкви глядати ня дармо, рідной бесіды, маминой співанкы ми не треба. Модерніст до неба ня заведе, і ты, моя Марічко. Знаш, Ваню, я не хочу такого фраєра мати, што ся медже инчыма ганьбит до свого признавати. Стидай ся. І вы, люде, за гардкы ся співайте, свого рідного, няньовой бесіды не забывайте. Коротко, не робте, як наш Ванчо. То є. А тепер прудко, до Вифлеєма далека дорога, а мы мусиме донести подаркы для царя. Сарочко, приходь скоро. Я ту виджу люди много, а там, де люди много, там пінязы падають щедро. Повічте, пані ґаздыня, може бы сте хотіли дакус погандлювати? Як єм ку вам ішов, та на дорозі єм нашов, смотте, таку рукавицю. Позерав єм, позерав, си думам, якраз на мою руку, але посмотме, може і на вашу буде. Но. Спробуйте. Йой, як ваша, но то што, лишать ся з вами, ні? Но, правда. Но то зме погандлювали, добрі, добрі. Але мам надію, же даяку заплату за ню дате. Но, правда, же. Но. З Різдвом вас витаме і вшыткого доброго вам желаме, жебы сте здравы были і до другого Різдва дожыли. Дай вам Бог в коморі і на дворі. Вінчую, вінчую, як і другы вінчували, жебы сте на тепер рік зо штырьома волами орали, кед не зо штырьома, та хоц лем ze двома, жебы быв сыпанец і стодола повна. Марку, чекай. Што? Вшыткого доброго, Новым роком. Подте з нами, добры люде, може в корчми вам ліпше буде. А так, а в корчмі маме іщы шинку, і ковбасу, і пиво, і вино, і палунку, а навет ананасы. Ананасы. А вшытко за пів ціны. Добры люде, добры люде, та слуху їм не дайте, тож они дня без гандлю не знают. Днеска наші браты християне в Африці, в Европі, на Україні та в Азії страждают. Тож замість своїх грошей на тоту жидівску ковбасу і палунку їм давати, дайте, будеме братям християнам сущым в біді помагати. Баванка єст засмутив том промовом. Не усміхать ся. Вшыткого доброго. дідове, не завадить ся їх звідати. Гальт, гальт, панове, де спішите? Не знате, як на автобус дійти? Спішиме до такого міста, де Дитя Боже породила невіста. Но, так і знайте, панове, мы з Марічком не гірші. Іхаме до Італії сонця уживати і весело ся там забавляти. А тепер прудко. До Вифлеєма далека дорога, мусиме донести подаркы для царя Бога. Святая Варвара, церква Богова, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. І пиво, і вино. А жебы сте жыли так довго, я уж мам велё рокы, я уж стара, велика, барз. 30-й рочник. О, то іщы захуламе. Я уж стара, я. Рокы ідут, но, на здравічко вшыткым вам, жебы вам Божечко дал щасливый рік, жебы сте были здравы, щасны, веселы. І вам, і вам. А най Бог сотворить многая літа, жебы сте дожыли наступного рока, жебы сме до вас зас пришли. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. О здравіє, о спасеніє, многая літа. О здравіє, о спасеніє, многая літа. Гостиня най жыє, най ся стравы напиє, дай єй Боже здоровя, многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Помагай вам, Боже, щедрою рукою, бы вам щестя плыли, як вода рікою. І того вшыткого вам вінчуєме і желаме, а за коляду прекрасні дякуєме. Христос рождається! Вінчую вас, господарю милый, жебы ся вам Дай Боже, дай Боже. Ой, позаде. То єст на прилад. А іщы вам палюнкы дам. Котрый найліпшый? Котрый найліпшый? Хоче. Без тото, мале. Но, готове. Дякую. А до Ждыні приїжджате? Гей, гей, іду хоц з дівком, хоц коли там на накуп до Горлиц. До Горлиц. О, приходьте до Горлиц, потім до Кросна. До Кросна тіж їздите? Была м два раз. Ага. Но, а в церкви єм была в Ждыні. О. Гей, та одно сходя. А на кермеши ся іщы ту заходите з тыма, што при границі мешкают, ту конечняны? Моя сусіда, были сте ту, Маньо, де єс? Ту ті сусіды были сте. В той сусіды. Но, та йде там, вона канторичка. А, шпіват. Гей, шпіват. Та вона ходить часто там. Ага. До Горлиц, до... Но, заходме ся, жебы зме ся так... А уж не єст коли, уж стара. Але мы іщы за рік до вас придеме, а на ватру ся спіткаме. Молодым повісти, жебы ходили, жебы зме ся заходили. А вы кільо мате? Кельо? Гадайте. Я вам повім, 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 повім. Два менше. 85 єм ославувала того року. Но, 85. 30-й рочник, а што, молода дівчина. Но. Добрі ся мате. Добрі ся мате, но. О, то де... Абы вам Бог дав дуже здоровя. То уж старый чловек, я уж своє пережила. То як будете таке старе, то си подумате: „Ой, та й то та пані мала правду.“ Но. То уж вшытко пішло. Вшытка краса і вшытко, то уж чловек такый, як стары люде. Каждый стары єднак. На каждого приде час. Гей. А не годен повісти, же і молодого іде, і стары іде, але як рокы прийдуть, жити іщи жиєте, але то уж вас не бавить ніч. Мы вас забавиме шторік на коляді. Останьте з Богом, вшыткого доброго. Майте ся добрі. Вшыткого доброго, доброго здоровечка. Добрі, жебы сте были здравы і вы і щасны, але жийте при здравю, при радости, но, так. Дякуєме. Дякуєме вам. Останьте здравы. За рік до вас будеме. Тримайте ся. Добрі, добрі. Доброго. Ей, таку стару будете цілувати. А чом ні? Я ся не ганьблю.